Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama. Na yacaqu o Laisenia Qarase, na Prime Minister vakacegu ni noda vanua lomani ko Viti. Au tokona vakaukauwa na isoqosoqo ka vakatokai na yacana na Movement for a Democratic Fiji. Ena vanua levu o Amerika, vaka kina mai Australia kei Niusiladi. Ena yakavi nidai, au gadreva meu vakamacala vakalekaleka vei kemuni me baleta na bula vakailavo ni noda vanua lomani o Viti. Na bula vakailavo sa dua na ka bibi ki na bula ni dua na vanua. Kevaka e kaukauwa na bula vakailavo, ena laurai na vatukana ena veisaqata kece ga ni veika eda vakayacora. Kevaka e malumalumu na bula vakailavo, na kena veibasai ena basika. Na veimatanitu veiqaravi e Viti mai na 1970 me yacova mai qo, oka kina o iratou na veiliutaki tiko ena noda vanua ena gauna oqo, era taketaka me tubu na veika vakailavo ni noda vanua ena 5 na pasede, se economic growth. Na economic growth se bula vakailavo ni noda vanua e dau vakarautaki na ka e vakatokai na gross domestic product, se GDP kena vakalekaleka. Era dau taketaka na veimatanitu sa oti e 5 na pasede na tubu ena veiyabaki. Ia, mai na 1970 me yacova mai oqo, e sega ni dua na matanitu e veiliutaki ena noda vanua e sa rawata na 5 na pasede na tubu ni veika vakailavo ena veiyabaki. E so na matanitu sa oti e rawata na 5 na pasede na dua beka se rua na yabaki. Ia, me rawa na 5 na pasede ena veiyabaki, sa ka dredre sara. E sa dua na ka vinaka na kena dau taketetaki tu. Na vuna ni kevaka e dua na matanitu e rawata na tubu vakailavo na 5 na pasede na veiyabaki, ena viavia sega na tawa cakacaka, ena lailai na tiko dravudravua, ena sega tale ga ni tubu vakasivia na isau ni yaya kei na veika tale eso. E Viti, mai na 1970 me yacova mai oqo, sega ni oka kina na matanitu e veiqaravi vei keda ena gauna oqo, era a rawata mai e 2 vakacaca na pasede na tubu ni GDP ena veiyabaki. Ia, na matanitu ni Fiji First Party ka veiqaravi tiko ena gauna oqo, e rawata wale ga e 1.1 na pasede na average GDP growth ena veiyabaki. Sa na mai cava tiko ena yabaki oqo na ikawalu ni yabaki na nodratou veiliutaki. Na 1.1 na pasede na kena ka lolovira duadua e rawata e dua na matanitu ena loma ni walu na yabaki me tekivu mai na 1970. Na cava na revurevu ni 1.1 na pasede? E tolu na vakaraitaka vei kemuni. Kena imatai, na tawa cakacaka. Ena vica na vula sa oti, a kaburaka raraba na Ministry of Labour ni rauta e 30,000 na itabagone era register ena Ministry of Labour ni ra via cakacaka, e sa sega na cakacaka. Mai na 30,000 oya, e 12,000 era rawata na nodra koroi ni vuku se kila ka mai na University of the South Pacific kei na veikoronivuli torocake tale eso mai valagi ka vaka tale ga kina ena noda vanua. Oqo na iwiliwili levu duadua ni tawa cakacaka me sota kaya o Viti ena dua na gauna. Oya na revurevu ni 1.1 na pasede na economic growth ena loma ni walu na yabaki ka na mai cava ena yabaki oqo. Ni da raica na tiko dravudravua, e koto tale ga kina e dua na ivakaraitaki ca. Ena gauna a vakayacori kina na vuaviri, e rauta ni 32 na pasede na lewe i Viti era bula tiko ena ruku ni dravudravua se below the poverty line. Ia, e vei sa tiko kina na matanifika oqo ena yabaki oqo 2014? Sa rauta ni 50 na pasede na poverty, se 50 na pasede ni lewe ni vanua o Viti era sa bula tiko ena ruku ni poverty line. Oqo tale ga sa qai wiliwili levu duadua me sota kaya o Viti ena dua na gauna mai na 1970 na yabaki a tu kina vata kei koya o Viti me yacova tiko mai oqo. Kevaka eda raica na tubu ni sau ni yaya ena noda vanua, ena vakilai tale ga kina na revurevu ni 1.1 na pasede kau sa vakaraitaka oti. Ena dua na vakadidike ena vica na vula sa oti, a laurai kina na isau ni 10 na kakana eda dau volia ena veisiga se da vakayagataka ena veisiga. Wili kina na falawa, na suka, na raisi, na tini ika, na tini bulumakau, na pateta, na varasa, kei na vica tale. Mai na 10 na kakana a digitaki oqo ena vakadidike oqo, e vakadeitaki ni sa tubu cake na isau ni kakana oqo ena 100 na pasede se sivia ena loma ni vitu vakacaca na yabaki sa oti. Oqo na tubu levu duadua ni sau ni yaya se sau ni kakana ena dua na loma ni walu na yabaki. Au sa vakamacalataka vei kemuni na revurevu se ivakatakilakila ni gogo ni bula vakailavo ni noda vanua. Ni rawata na matanitu e veiqaravi tiko vei keda ena gauna oqo e 1.1 ga na pasede. Sa absolutely no way me na sega kina na tawa cakacaka. Sa laurai ga kina na levu ni tawa cakacaka. Sa sega tale ga ni rawa ni kauta sobu na tiko dravudravua. Sa na tosoya cake ga na tiko dravudravua. Sa na ka dredre tale ga me toka dei na veitubuyaki ni sau ni yaya ena vuku ni malumalumu ni bula vakailavo ni noda vanua. Ia, au via vakaraitaka vei kemuni ni kevaka o ni na digitaka na isoqosoqo na SODELPA, o ni na raici ira na turaga na marama era tu tiko mera digitaki ki na palimedi. O ni na raica ni vica vei ira era buta vinaka tu ena veika vakailavo. Sega wale ga ena nodra kila, e vaka tale ga kina ena nodra cakacaka tara na bula vakailavo ni noda matanitu, ka vaka kina ena taudaku ni matanitu. Kevaka eda raica na veisoqosoqo tale eso, au vakabauta ni matatimi ka na vinaka duadua e koto ena SODELPA mera na cicivaka na veika vakailavo ni noda vanua. Digitaka na SODELPA, ena taqomaka na bula vakailavo ni noda vanua, ena toro cake kina na ivakatagedegede ni bula ni noda vanua, ka na kauta tani na tawa cakacaka, ena vakalailaitaka na tiko dravudravua, ka na sega ni veitubuyaki tu vakaveitalia na isau ni yaya me vaka au vakamacala tiko kina. Digitaka na SODELPA. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai, ni sa moce mada.